Nshaya patali sana. Nshitenda palefu sana. Omutwe welyashi Kichwa kya neno ati asema kuli ichakubelamina echifwile ukulemusha. Kuli ichakubelamina ichifwile uku, ukulemusha. E mutwe welyashi lyesu mushiku wa lero. Njo kichwa kya neno yetu siku ya leo. Kuli ichintu ichakubelamina iwe ichiringile iwe ukulemusha. Uko kintu kisha kukufucha miaka. Mu buntunse Mu bumuntu ifintu tafisa fye kukumoneka ifile fi fyamba kukumoneka. Bintu abikuyake tu hivi tu deja binanza kuonekana. Mu bumi ifintu fyena Mu maisha bintu byo filalemuka binafuchamaka awe filalemuka. Binachemukaka kuchipuka binachipukaka. Fyonse fyolesa abumbile pali ifwe. Byo, bi, vyote vile Mungu aliumbaka petu, Chonse cholesa abikile pali ifwe. Vyote kile Mungu aliwekaka petu Nishi chintu seke ni kintu ichawapo. kile kinekalaka hapo. Nomba tachimoneke fifile fi. Sasa akionekanake tu hivi, Nga ulefwaya tichimoneke kama kuna fia sema kionekane kanu fye waishibako insambu ya kuchilemusha. mpaka kama unayuako sheria ama raison ya kukichipukisha. Nga nawe ishibako ifunde Kama unayua shani kwa walenga fundisho, ichabela makuriwe je, utafanya kile kinesha kukufuchama kwako ukulemuka. kichipuke? Lesa natwala ifwe wonse. Mungu anesha kutubariki Chiwe she ni wote. ine. Ikiwe ni mie, Chiwe ni bapasta. ikiwe ni papa pastor, Chiwe ni imwe. ikiwe ni mweye, Bonse bali ifye abapala. bote beko benye Kuli kubarikiwa. ifintu fyabakwena ifyo lesa abika mu bumi bwabo. Kuko bintu bile Mungu anesha weka maisha yapo, Ne chonse ichabikwa na lesa na kyote kile kinawekewa na Mungu chilaba ichabelama. kinekalaka kya kufuchama. Nomba Sasa pakutitise nomba chimonekele pakusema kikuye sasa kionekane kanu fye nga wachilemusha. mpaka kama unekichipukisha, Elo walamuna nomba chamba kulamule. jo utaona sasa kinaanza kuonekana Muchipingo mumwandiko. Bible elanda ati Biblia inasema inshita lesa abumbile nsonde wakati Mungu aliumbaka dunia, ati nemfula asema na mvula yali taya tailaloka ilikuyaka aya bado nyesha, ichalengele ukushiloka kile emfula kilifanshishaka mvula ishinyeshe pantu takwali umuntu ni nju akukuyake muntu uwakulima esonde wa kulima bulongo nangu ukuwamya omushiri wala wa kutengeneza bulongo. ninshi ichi Seke chilemini hiki kinamaanisha sema imfula tayaliko mvula pantu haikukuyake ni nju uwakulemusha efintu wa kuchipukisha bintu talipo ashikukuyakepo imfula mvula emapalo njo bwana bakwalesa baraka kwa Mungu. nishi amapalo Seke baraka epo yali ilikuyakapo we ikwapo pako amapalo baraka. nomba ichalenga Sasa kile kinafanishisha nishitapali uwakuilemusha seke hapana wa kuichipukisha kano fyenga abepo mpaka kama elomba akuyepo. walamo nomba amapalo Sasa yaba- ya- utaona yakwalesa baraka ya yalalemuka Mungu nomba paliwe itachipuka sasa No pako kumonekera nomba na kuchiso kuonekana chako. sasa kumancho ya bantu. ichalemuka Kile chilamonekera ku bantu kinafuchama kinaonekanaka ku bantu, ichalemuka kile kinachipuka chilamonekera ku bantu kinaonekanaka ku bantu. ichi chipingo Hii mwandiko ndebelenga pa bushiku bwa lero ni unasoma siku ya leo, nalabelengako echipingo tasema tasomako mwandiko mu chipangano cha kale mu agano za kale, impendwa Hesabu ekitabo kyakwe 14 na chine lubali kitabu yake 17 17 inkonto ya kwa aroni muchi ya Aruni bakora ama. Baton kontwe ya Aruni. Yawe aebele Mose ati, Mungu akamwambia Musa, sema, landa ku bena Israeli, sema na Baisraeli bakuletele inkonto 12. Bakuleteye mankonto 12. Imo imo ukufuma ku ntungulushi ya luko lwa chila chikolwe. Kila nkonto ya kutoka ku kizazi kya kila Ulembe ishina ukambo. lya muntu Wandika- pamulu wa nkonto yakwe. Uandike njina ya muntu yulu ya ile nkonto Nomba yake. pa nkonto ya bena Levi, Asa pa nkonto ya Balawi, ulembepo ishina lya kwa Aroni, uandikepo njina ya Aruni. Pantu Nju kufwile ukuba inkonto imo inafai kukuye nkonto moya ya ntungulushi ya luko lwa chila chikolwe. Ya kiongozi wa kila kizazi. Isho nkonto ulingile ukushibika mwitenti lya kumaninamo, Ile nkonto unafai kuiweka muema la kusanyiko, nishipantanshi ya mbokoshi ya chipangano, zeke ni mbele ya sanduku ya pali apo agano, nkumana na iwe. Pale ntanza kuonana na weye. Kabili Juu inkonto ya muntu nkasala nkonto ya muntu ile ntachakula ikalemuka, itachipuka. elyo nkapwisha nomba okwilishanya Jo. kwa bena Israeli pali iwe. Mitaisha sasa kujiriria kwa Baisraeli pako. Awe Hapana. Mose alandile na bena Israeli, Musa aliambiaka wana Israeli, intungulushi shawo ba viongozi babo, shamuletela inkonto 12. banamuletea mankonto 12. Moimo ukulingana nenko sha fikolo fyabo. Kila nkonto kufatana na kizazi kyabo. Ya kwa Aroni, Ya kwa Aruni nayo, nayo epo yali. Nayo ilikuwa hapo. Mose nao Musa naye epa kubika enkonto shonse njo pa kuweka sasa mankonto yote pa chinso cha kwa Yawe pa mancho ya Mungu mwitenti lya chipangano. Muema la kusaniko. Obushiku bwakonkelepo, Siku ile ilifatiaka, Mose aingile mwitenti, Musa akaingia muema, itenti lya chipangano, ema ya kusaniko, elyo amona enkonto njo anaona nkonto ya kwa Aroni ya Aruni ya ng'anda ya bena Levi ya nyumba ya Walawi nailemuka. inesha chipuka. Tekulemuka kweka fye, Haina tu kuchipuka tu, lelo n'okufumya ululembelya na kutosha matawi n'okubalula na kutosha maua naitwala n'efitwalo na vya inazaa almonds. matunda. Papene apo epo nalapelela papena. Njo mpaka hapa ntaishia. Ku Israeli Ku Israeli kwali chitala, kulikuyaka mutumishi, kwali chitala chimwe chikulu sana, kulikuyaka bubishi mwa bunene sana, kwali kudonsana sana, abantu baledonsana, Kulikuwa donsana, kukokotana donsana. sana, bantu bako na kokotana kokotana. Nomba. Sasa Lesa alechitanga kwaba fye kudonsana efyo, Mungu anaanza kufanya kama tuko nakuwa kokotana vile, nakuisa fye yeye ni amakula kuya ipaya abantu, anaanza kuua Alipaya bantu, abantu, kuna alipaya uwa bantu, kuna uwa elo bantu. mpapa lasti Sasa pa mwisho ubwine Lesa ati, ye mwenyewe Mungu asema Aba hapana. bantu aba bantu kabapwisha fye tabaishaka tu, Pati, lakini vyombwene. vile mi naona Pati, no bwafya sa tabakwete. tu na mambo abana Kanshi nayo. ichilengele Kumbe kile kinafanishisha aba abantu tabalasuminisha, aba bantu abaya bado amini, aba abantu tabalasuminisha, aba bantu abaya amini abayaichikia. Ati Asema uyu Mose huyu Musa nangu Aroni wala Aruni naba bonse aba babomfya na aba aba bote batumishi nine bake, Lesa ni ewabasalile. miye Mungu njo nilibachakula. Kanshi nkachitepo ichintu chimo, Kumbe nikafanyepo kintu kimoya, kuli ichintu ichabelama kuli bena, kuko kintu kile kinesha fuchama kwabo, icho abantu tabalemona. Kile bantu abaone. Nomba nga nkachilenge fye okulemuka, Sasa kama nikakifanye kuchipuka, ninshi ichi chintu ichi seke hiki kintu chikapela omuchinshi, kitapewaka aba bonse heshima. aba bonse aba Aba bote abalese aba. nde enchito yaba abantu Bale beko na beba kazi okuba aba bantu. enchito yafye. Kuya sa kazi ya ovyo ovyo. Kuli ichintu Kuko kintu icho abalwani bobe iwe kile madui yako weye tabalemona, abakione, eicho njo kile echilelenga kiko n'omuchinshi kuli nafanishisha iwe na heshima tabalekupela kwako, omuchinshi abakupatie kola kumuna kwati heshima, na iwe beko nakuona okuba tu sana weye uko saa vile bobeko. Nomba Lesa ati kanshi ifi Mose. Sasa Mungu asema kumbe hivi Musa, Ine nshalwishe abana bandi. Miye mi sitakombanisha batoto yangu. Nalakwebako fesi chakuchita. Takuonesha kotu kya kufanya. Ichilingile okuchita. Kile kinastahili Chilingile kufanya. okuchitika. Kile Ni iwe. kinafanyika ni wewe. Walansendelako fye inkonto chonse. Utanibebea kotuma nkonto Chibe yote 12. Ikuye 12. Nomba nga washisenda shonse Sasa ishi. kama unaibeba hii yote hii, Nishishi inkonto ishi. seke hii mankonto hii Chifule wabikapo amashina. inafaa unaweka po manjina. Aya mashina. Ile Yabe manjina amashina ya chilangiriro. ikuye manjina ya kionyesho. Nishinshite nkonto yakwe yaingira mukati. Seke ile mankonto yakitengia mu ndani. Nishipa beshina lya chikolo chabo. Pakuye njina ya nkambo yabo. Pankonto. Pankonto. Chimo chine na ifwe. Pamoya na shie. Ifwe bonse natuikwatile nkonto shesu. She bote tuko na mankonto yetu. Inkonto Imankonto eshilenga omuntu. njo inafanisha sasa muntu Okutwalirira mu bumi bwakwe buno bwino. kuendelea mu maisha yake muzuri muzuri N'omuntu na muntu kubako n'obubi busuma. kuyako na maisha Noba muzuri. nkonto yakila umo na umo. Sasa pa kila nkonto ya Chifule kila pabe muntu kweshina inafai pakuye ya chikolo konjina chakwe. ya nkambo Noma nga yake. pabe shina ya chikolo Kama chakwe. panakuya njina ya Elo nkambo mama walaisenda yake, nomba njo sasa mutaibeba nokuyabika na ku ntanshi kwenda kuiweka ya mbokoshi ya kumbele chipangano. ya agano, kumbele ya sanduku ya agano. Noma nga mwaibikoko. Kama mnaiweka kule. Nomba Sasa, ichilangiriro ichine kile kionyesho kile kenyewe ni ishina lya chikolo chakwe. ni njina ya ancêtre wabo. Elo Moses na ena Njo sasa Musa naye epa kuchitokonkane fyolesa amwebele. njo kufanya kufatana na vile Mungu alimuonesha. Aye baesa senda ku nkonto shonse Ashimama ikumi na limo na kwa shibiri. kubeba mankonto yote 12. Ayaingisha mwitenzi Enda lya kumaninamo. kuingisha muhema la After kusanyiko. kuyaingisha omo Kisha kwenda kuingisha mule uluchelo nomba usubuhi sasa. Lesa mwe bati kanshifi Mungu Mose anamuonesha sema kumbe hivi Musa lelo uluchelo leo kusubuhi chifule wingile nomba inafai uingie muchilonganiro sasa elo nomba mukanisa. ayaingira nomba Njo sasa mwitenzi nenda kuingia ishi muhema muchilongano mung'anda ya kwa mukanisa Lesa munyumba ya inshita aleingira fye Ile seko naingia ati amone Asema ati angalie hivi, aloleshe asema angalie hivi aisa amone nkonto ya kwa na Aroni nkonto ya Aruni nailemuka inesha chipuka. Nkonto ya kwa Aroni Nkonto ya Aruni nailemuka inesha chipuka. Aloleshapo fye Anaangalia elo hapo nomba tu. echipingo chenati Sasa mwandiko yo asema tekulemuka kweka fye haina tu kuchipuka Bati, bure, lakini naifumyako n'olulembe lya ilikuwa inesha toshako na matawi. na olulembe tumo tumo ifi tulafuma mumu na nkuchikonkolo mulafuma tumo ifi. Ah, ilikuwa inesha kutoshako tuma gourjon. Ati tekulemuka kweka fye Asema haina kuchipuka tu, bati naifumyako n'olulembe lya lakini ilikuwa inesha kutoshako elo na tuma tekufumya fye gourjon. ululembe lya Na fye haina kutosha tu ati magourjon. n'okubalula Asema na kutosha maua yabalula n'okubalula inatosha na ati mafleur. tekubalula kweka Na fye asema haina tu mpaka ati kutosha naitwalako mafleur. n'efitwalo efisabo Asema ilikuwa inaisha kutoa na matunda. Eicho mu bumi Njo pale mu maisha omuntu muntu ichamubelamina kile kinesha mufuchamia chifule chalemuka inafai elo kichipuke. intanshi ya icho chintu kulemuka Afanya hiki kitu kano fye kichipuke fesi mpaka kama nga chamena kama kinaota nga chamena kama kinaota elo nomba chalakwatako nomba chansi njo sasa ya kitakuwa kulemuka na bahati ya kuchipuka. Amen. Wakumena pali iwe ne chintu ichukube ichabelama kuri iwe Wakuota pako na kile kintu kinesha kukufucha pali iwe na pako weye entre weye entre weye pa weye na kya kuota pa weye na kile kinesha kukufuchamia nishi ni iwe seke ni weye. Amen. Iwe intanshi Weye avant chifule first wamena inafai mbele unaota nga wamena bwino bwino kama unaota mzuri elomba mzuri. walamona nomba ichakubelamina na Sasa utaona chena kile nakio kinachokufuchamia kyalalemuka nakio kitachipuka nga kyalemuka nomba Kama chilya kinachipuka sasa ekikakupela nomba ndio omuchinshi kitakupatia sasa heshima. Aroni Aruni ali wamena bwino bwino alikuyakanesha kuota muzuri muzuri mu Israeli mu Israeli. Nomba Sasa. omuchinshi wakwe tawaliko Heshima yake pantu yake iko ichi juu. Icabelama Kile kilikuwa kinaisha fuchama cali tacilalemuka. kilikuyaka kiachipuka. Nomba inshita Lesa esamona ati Sasa awe ile saa Mungu anakuwa ifi anasema fitale hapana. fi Ibi bintu ibi ifi fitale fi ubu bubishi ubu ninshi Seke. ici cine icabelama kuri uyu muntu uyu iki kinye kinesha kumfuchamia tacilalemuka huyu. ecalenga Njo kinafanyisha ukukwata sasa nomba bantu ecitala kuya sasa Kanshi na- nga chilemuke fye. Sasa kama tu kina nga calemuka Kama ninshi kinachipuka. necitala caleta shani calapo. Seke na bubishi butafanya nini? Butaisha. Lenga kwene cabelama kuri iwe ukulemuka Fanya kile kinesha kufuchama kwako nenshita kichipuke. calalemuka pari Na iwe ile sa kitachipuka ukeshiba ati kwako. nangu indoshi Utayua sema hata balozi. icitala cikatisa shani cikapwa. Iyo. Nga taufyala Kama uzalaki abantu kuti bamona ifi bantu banezi kuona taufyala hivi, hauzale. elo balelanda ifintu ifyapusana ifibi pari iwe Kwa chana chana bibaya pako. Iwe Hapana, wewe. techakwesha kuladonsana na bali Ah, abantu ushipime kwanza kukutana na techakwesha vile watu. kulapanga ecitala nabo Ushipime kwanza ufanye na problemu bubishi. Mambo, iwe weye wishafye kombanisha ushiku tu. nomba ukafyala Siku ile utazala. necitala shani Na bubishi butafanyaka nini? Chikapwa. Butaishaka. Bonse abalelanda ifibi Bote pachupo bale chove balanza iwe. bosemaka bubibaya pa bukweli bwako. Tabakalandepo geni Abata ichibi semaka pantu po tena kibaya balelandile ni juu. ichibi Beko nasemea pantu kibaya ni kwali juu. ichintu ichabelama Kuko kintu kile kinesha fuchama ichi ichali tachilemuka. Kile akia bado kuchipuka. Nga tachilemukile Kama tu akichipuke ninshi seke nomuchinshobe na heshima yako tawakabeko. haitakuyakako. Balalanda ati aba bene aba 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 uko bafumine kumyabo kule kwamba wanatokea tebapendapo empya eshingi. ababalulake po makuta No mingi problem. haina mambo. Wilanda ati ifyo kumyesu Usiseme, shie kwetu twalikwata empya Tulikuwa na makuta. eshansha Eh, tena awe je, hapana. iwe Weye. Ichilingile pali iwe kile kinakufaa iwe kwikala fye tondolo Ni kuikala tu kimya. nokubakulilesa fye Na kumaanisha tu Mungu. Alenge fesi ichabelama Afanye pali mbele iwe kile kisha kuchama chilemuke kwako, kichipuke. Nga chilemuka Kama kinachipuka, iso alamona seke utaona. nomuchishi walabapo Na heshima nomba itakuya hapo abantu sasa. bakala kutsindika Bataanza kukuheshimia. Ichilenga omuntu Kile kinafanyishaka muntu ku ukutsindama kuheshimiwa nishi ni chintu ichamubelamina ni kile kintu kisha kumufuchamia nga chalemuka kama kinachipuka elomba walamona omuchinshi ndio utaona sasa wabula pali heshima iwe. inakurudia pako. Nakuba ubupusano obukalamba Kuli kuyaka makokotano mingi sana nakuba kunekalaka kunesha kuya kunesha kuya achanisho munene sana. Ifwe akale shie zamani twaletukwafye baranzaka kutuchambula tu twanazarauliwa kwafye tulianzaka kuzarauliwaka tu. Tatwaledonsana pona bali abantu abaletukaho Hatukwanze kokotana na bale bantu wanaanza kutuchambulaka fwe pa twaisakala fye tondolo twaisalanda ati no problem. Shie tunakuwa tukuikala kimya tunakuwa sema haina mambo. Lekeni first Mwache mbele. ubushiku tukalemuka Siku ile tutachipukaka ishinsele hii matushi shikalilubile ishine iteripoteleaka yo inyewe chishinka ni vya kweli. ishita kwaisaba fye okulemuka Ile fye saa kunakuwa kwa tu kuchipuka umuchinsi wazashani heshima inafanya nini? Wabwela Inarudia. After okulemuka fye Kisha tu kuchipuka umuchinshi wesu wawe heshima yetu inarudia. Tatumfuapo egeni Hatushiki yake takuli nangu umwana umofye wa chilonganino hakuna hata mtoto mmoja wa kanisa. Uwize egeni kuli baprofeta Ula tila na kuyaka papa tena kwa papa, umfweni profeta bachilalande fi Mushikie umfweni baraza balelande kusema fi hivi. Mushikie beko fyonse nasema fi hivi. fyalipo Vyote vile Ishi vinataka chalenge isha. fintu Sike kile ukupwa. kinafanyishaka bintu Ifi kuisha. alenge insele uku- Kile kinafanyishaka Bantu matushi kuisha. natulemuka. Ni nju tunesha kuchipuka. Ichabeleme kuli ifwe Kile kilitufucha miaka. chaba nomba ichalemuka Kinachipuka nomba sasa. chabwesha omuchinshi Sasa mu bumi bwesu kinarudisha heshima mu maisha na iwe yetu. ubumi bobe Na weye maisha yako bukatsindama itaheshimiwaka Kano fye, mpaka chikalemuke kama ichabela mapaliwe. kitachipuke kile kinesha Ubushiku kuchama kwako. chikalemuka Si icho kile chintu cho kitachipukaka kile nishuka kitu, ba seke nomuchinshi muchalo utakuyaka na heshima ukalaenda mu dunia. nechipale na Utaanzaka iwe kutembea na ukalaenda kiburi. nechipale Utaanza iwe kutembeyaka na kiburi. nishu butalami bukaba muri iwe Seke bu ukutalama kukaba muri iwe ukutalama ni teti kiburi kitakuyaka mwako kichwa nguvu kitakuyaka mwako Isukalaenda noma nobutalami utaanzaka sasa kutembea na kichwa nensansa Na Bantu- furaha. ninshi ichikalenga ifyo Tukile kitakuwa iwe kulaenda chikavile. noma Wewe nobutalami kwanza kutembea na kichwa Chinshi. nguvu ni Chinshi kinini chikalenga ni ifyo. kinini. Inafanyishaka vile. Ni kuchipuka wakati unachipuka. Okay. Ndiyo. Ukubelama. Kuchipuka. What's ukulemuka ukwa ichakubelamina. Kuchipuka kwa kile kinesha kukufuchamia. Nga chalemuka Kama tu chapwa kinachipuka kunesha paliwe pa na nkumobe hata kwako, na nkupa bana bobe hata pa batoto yako, kuli ichibeleme pali bena kuko kile kinesha kufuchama pabo. chilenge chiliya chintu chiliya Ukifanye kile kintu Ukulemuka. kichipuke. Ichipingo chenati Mwandiko yo asema imfula yali ilaloka pano pesonde mvula ilikuyaka hii Pantu Lesa pa dunia. aishiba Juu Mungu alijuaka umuntu asema, wakulima omushiri muntu wa kulima talipo. mulongo ana Nomba nishi chi chintu ichi sasa sike hiki kintu hiki tachalemuke akiwezi kuchipuka Kanofye. mpaka kama uyu huyu akamene. Akaote. Ukamena nani? Ula taotaka ni nani? Muntu. Umuntu nga amena. Muntu kama naota. Nishama nomba kulalima nomba Ndio omushiri sasa anaanza alerima kulima omushiri mulongo, anaanza alerima kulima omushiri mulongo, anaanza alerima kulima omushiri mulongo, nomba analima n'enfula yatsa shani Na mvula inafanya nini? Yaisa. Inakuya. Insta yaisa ifyo Ile isa inakuya pantu Lesa hivi. naishiba ati Tukumba na yu asema. wakula mushiri Wa kuchipukisha bintu epwali Ekwapo. no problem filekeni fise shani Hana mambo muvifanye filemuke nini? naiwe na weye nga Lesa ishiba ati kama Mungu anayua asema, epoli ukwako, niwe Aroni weye Aruni kanshi nkonto yobe konto yako ilelemuka itachipuka Eyo tekulemuka fye haina kuchipuka tu, ikafumyako n'olulembelya itatosha kona tumagurusho tekufumya fye olulembelya egeni ikabalula tena itatosha maua tekubalula fye Haina kutosha paka egeni maua. ikatwalako n'efitwalo Tena itatoa na ebisabo matunda. ebisima Matunda olopalya mazuri n'omukinshi na heshima waba mu bumi bwono itakuya sasa wa maisha Landa yako. tie. Sema, sema Ine ndiyo. imena. Mie ni unaota Ine nimena mie neshaota ikyashalako nomba kile kinabakia hapo ndefa sasa. ikyabelama kuri ine Niko napenda kile kinachonifuchamia kilemuke kichipuke. landati kilemuke Sema kichipuke, kilelemuka mu ishina lyakwe Yesu kitachipuka munjina la Yesu. twalabutukirako fesi ku mapepo Tutakimbilia kwa mbele katika maombi n'amapepo Yesu mushiku wa na lero maombi yetu siku ya leo tulepepa tuko na omba pamulandu wa ichi chino juu ikyabelama ya kuri ichi ifwe kinye kinesha kutufuchamia ichi chintu ichi iki kintu iki kilemuke kichipuke. pantu nga kyalamuka fye Kama kinachipuka omuchinshi wange ukabwera heshima wangu n'omuchinshi obo na heshima ukabwera yako itarudia. n'omuchinshi wa ng'anda Na yobe heshima ya ikabwera nyumba yako itarudia. bonse abashile kupeera omuchinshi Bote bala bakazoka paka kuheshimiana. kupeera omuchinshi nomba Batakupa sasa nawe heshima. ukali ufuati Na nina wote ekibumbwa alishikiaka kya kwa sema, Lesa "Nimie kiumbe kanshi cha twalayingira Mungu." bonse mu Kumbe mapepo tutengeshe bote katika tulepepa maombi. Tuko na tuleita omba, Lesa tuko Yesu naita Mungu ukubabuwela wetu, ifwe awe pamoja nasi mwishina Tuombeshe lyakwe. wote mu jina lake kwa uwezo kubwa Yesu la jina la Yesu. Yesu Kristo. Kweli mwenye Omwene wakati wa napenda nshita na ya kweli bana Bwana, bakwe. heshima yangu imeenda mbali kabisa. Waishirako Lakini kile kwena te nimejua aba ya bana kusema, bandiye. ni kwa sababu mie huyu kuko Aba kile bana kimesha bandi kweli kwena kunifuchamia. ukubumbwa. Haki ya bado Necha kweli ndengele kuonekana, nyekweno na haki ya kuwabumba bado aba kweli bantu. kuchepuka. Okukabira Ndio kwena napenda aba kweli bantu kuna mwenye kwisalemuka. wakati. Bwana Yesu Kristo Bantu Mungu nga wa abana taifa. bakwale Kile isa kwena kinesha bakale kuchama muke. kwangu kweli kipate kweli kuonekana Ngafintu na kipate inene kweli ine. kuchepuka, maana Nimbu nipate mchinshi kuona twalanda maisha tumchinshi mazuri, shikwete. maana nipate kuishi salama, Ichiendelea maana nipate kushikwata kuishi mchinshi kweli lesa Yesu. maendeleo, maana nipate Kwetu, kuishi afya njema, kulifya maana mbele nipate mina. kuishi kweli mazuri Tafya kwa uwezo lemuka. kubwa la jina la Yesu Kristo. Kulifya mbele Napendelea mina. kweli kuona Tafya kile kinesha lemuka. kufuchama kwangu, Noma nga kile fya kinesha lemuka. kufuchama kwangu Bwana Nishindela ine na Yesu, abantu kipate bamuchinshi kweli wangu. kuchepuka, kile Nishindela kinesha kuchama kulemuka kwangu nomba walile, abene abantu kipate aba. kweli kuchepuka, maana Lero mimi nama ile. nishaota, mimi Gawa nishaota bika kukwena walile. mu. Muntu Sasa buli abuno napendelea bwakulika kuona pali bena. heshima yangu ipate Kwaba kurudi, kulemuka na kulya heshima yangu ukalamba. itarudia mpaka kama kile Nishese kineshakanifuchamia chichi kalete kinapata insansa. kweli kuchepuka. Ndio Na maana ifu wewe napendelea tuke kuona kala noma wewe nomutende. peke yako Mungu wa tai Omutende uko ukaba nakaribia kwena kwangu kubana muli bwino wakati bwose. na kunisaidia. Ndio maana Omutende muli wakati ukaba napendela munoma mwana kweli benu bonse wewe fye. Mungu wa taiga Chibe wewe bashitata Mungu bana unayekeka bana katika nguba nafasi nani? ya juu kabisa. Wewe soka Wewe fye Mungu unayekala nomutende. kweli katikati ya Ekyo mishimo kanshi na ne uko na mwishina lyenu hukumu. Yesu. Wewe Mungu wa Usiku mishimo wa leo napendelea kwena. kweli kuona Ndefa unifanye kwa inkonto kweli y'abana na mie, benu nipate okulemuka. kweli kurudishiwa na Ndefa heshima inkonto Mpaka y'abana kile benu Bwana Yesu Lesa Kristo okulemuka. kinesha kufuchama kwangu Ndefa fyonse kipate fyabela mina abana kuchepuka benu fanya kwena. kile Bwana Yesu Kristo Kilemuke. kinesha kufuchama Ndefa kwangu fyonse kipate kuchepuka ifyabela kwa mina. uwezo kubwa la jina la Ifyabela Yesu mina abana Kristo benu Lesa. kichipuke kwa watoto Fyambe yako kulemuka. kichipuke kwa Bantu mke wako ngafyamuka. kichipuke kwa Nishwala makazi bensansa. yako kwa uwezo Bantu kubwa la jina la ngafyamuka. Yesu Kristo Abana benu napendelea balekala kuona wewe mutete. mwenyewe Bwana Yesu Bantu ngafyamuka. karibia kwangu wewe Nishwe Mungu wa sakaba kwenye mishimu sansa. maana nipate kuona kile kinesha nifuchamia Nengeni kianze kwena. kuchepuka kichipuke kweli Wewe mwi siku musu ya leo wakulemuka. kichipuke kweli mwi Nengeni siku ya kwena leo Lesa. hapana siku ingine Ififitu ifya natamani bila kweli bana benu kuona kwena. wewe peke yako kweli Sikwate kwa upande kulemuka. wangu na unis Lesa Yesu mwine wa nshita. Lesa Yesu mwine wa nshita. Kuchama kweli mu maisha Kama yangu watu ishia kipate kuishi. kuchipuka, maana kikinesha kuchama ndana bushima yangu kipate kuchipuka. Efesi kuti twaisalabikirwako umutulo. Ndiyo kweli tunawezi kutoako sadaka. Nga kuli uwachisa n'omutuulo wakwe mu maboko kuti aisa kupeera. Kama kuko ule alikuyako na sadaka yake mu mikono, anawezi deja kupita anakuwa kutupatia. Asante sana Bwana Yesu Kristo, Mungu wa taiga. Tunashukuru kabisa jina lako kwa kutupatia yako hii occasion ama hii wakati. Na ni pale tazama, kila mumoja na mumoja amenyoshwa.